vedere nel taglio. ไปจุ๊บแล้วอ้อมจุ๊บแล้วล้านเลยนะครับได้จุ๊บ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 นะครับได้จุ
ແລະដែលជ្រាវជ្រះក្នុងរឿងរ៉ាវតាក់ទងនឹងទីកន្លែងហ្នឹងតើហ្នឹងវាមានអីខ្លះបានជាយើងងាប់គ្នាតើមានសារៈសំខាន់អីខ្លះបាននាំគ្នាមកថ្វាយគុំកន្លែងនេះហើយកន្លែងហ្នឹងហៅឈ្មោះអីណាចឹងសូមបារម្ភទៅនីមន្តដោយសង្ខេបបាទពលញាតិញោមនេះយើងមកដល់ទីនេះគេហៅថាទីក្រុងកៅសាំពីហើយកន្លែងនេះកន្លែងវត្តខុសសិតារាមក្នុងរឿងដែលតាក់ទងក្នុងទីអារាមវត្តនេះមាន រឿងច្រើនហើយតែរឿងដែលធ្លាប់ដែលស្ដាប់ធ្លាប់ឮមកឃើញយើងឃើញរឿងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គធ្លាប់គង់នៅក្នុងទីនេះហើយព្រះវិខុសង្ឃមានធម្មកថាក្នុងព្រះវិន័យធម៌ឆ្លុះគ្នាក៏កាលសម័យព្រះអង្គគង់នៅនោះទីហ្នឹងក្នុងភាសាទី10ហ្នឹងវិខុសធម្មកថាហើយនឹងវិន័យធម៌ហ្នឹងទាស់ទាស់គ្នារហូតដល់ទៅព្រះហាមឃាត់ស្ដាប់មិនបានកាលហ្នឹង នៅវត្តហ្នឹងឯងកុសិតារាមហ្នឹងឯងហើយបរិស័ទដែលនៅជើងវត្តនឹងទឹកដីហ្នឹងចែកគ្នាជាបតិពួកចឹងដែរញាតិញោមខាងធម្មកថាហ្នឹងផ្សេងទៅខាងវិន័យធម៌ហ្នឹងផ្សេងទៅនាំគ្នាប្រកាន់បពុះហើយរហូតដល់ព្រះព្រះអង្គខាត់ខាត់ឆ្នះសម្រាប់សម្រួលប្រមនៅក្នុងអារាមហ្នឹងព្រះអង្គចេញវាអារាមហ្នឹងទៅទៅក្រុងនៅក្នុងព្រៃរយៈកិតាវ័នជាមួយតម្រៃប៉ាលីឡៃញាតិញោមឃើញគំនូរហ្នឹងក្នុង គង់ជាមួយតម្រៃជាមួយស្វានោះទៅដោយសារសម្រាប់ស្រួលព្រះវិខុសង្ឃនៅទីនេះអត់ត្រូវគ្នាដោយសារនៅក្នុងវត្តនេះឆ្លុះគ្នាកណ្ដឹងសម័យនោះហើយក្រោយមកបានត្រូវគ្នាវិញហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គធ្លាប់គង់នៅទីនេះធ្លាប់សម្ដែងធម៌ប្រោះធ្លាប់ការកសាងដោយពួកសិទ្ធិទាំងឡាយ 3 រូបកសាងនៅទីអារាមនេះថ្វាយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយមានខ្សែសាច់រឿងនឹងច្រើនក៏ដល់យើងមកដល់ទីនេះសម្គាល់ថាវត្តនេះ គឺវត្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធធ្លាប់គង់នៅវត្តខុសសិតារាមនៅក្នុងក្រុងកោកសំពីសូមអនុមោទនីអោបហេកវិយាអារហង្សម្មាសម្ពុទ្ធោវៃចន្តរោបរិស័ទ្ធម្មសារតិសាថាទេកម្មនោសានំពុន្ធោភគវិយាទេតាំងអរិសាការេអភិពោចជាយា បានទៅកាល់ចាំតែបានសាងថ្វាយដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយជ្រះថ្លាដោយបាននាំគ្នាទៅកល់បម្រើព្រះអង្គជួបព្រះអង្គហើយក៏អរាធនាយាងមកកាន់
công cao sầm pi ni bỏ hỏi có riệp chấm thoái nơi ở ram hơi nồng nấn cứ miền bỏ bát rừng rào cứ khổ lô miền cách co đại tỏ hạt chia sai ấy kia mình tây mình tôi đời rừng tật nấn cứ bỏ ông truồng ham bỏ ham sầm đai tha sầm ơi cất về ngay cất cà với cất cà clay cầm ơi miền rừng miền pi về đây nồng kia bỏ đó tới bữa sau tam lâu đó miền ở cát vợ ông mà tận âm vô bình vợ cứ mỏi chết nát cắt chìm môi nâng sát đại tận âm rê nâng rúi có vợ ông lực và khăn đam bay sầm lạp sát đại sầm lạp bay đa vợ ông nâng vấn tế nước hơi đo bằng đam ở phục nâng tha pia mình ngó về cá tròn pia tê vợ nâng rương vợ quát chia đó ấy tì kia vụ chia đó nâng có miền sầm đài nâng không bờ miền tổng rầy rầy pa để lại nâng chia bờ bồ thì xa tiết nó nhộp bao cầm rau bỏ ăn đâu nâng bờ đam thực cái tự chia tổng rầy chia đam thực cái nào bờ bờ đam thực cái nâng vô ông mò cô rút đọc tập cuốn khnê vô chơi cuốn cuốn tập cuốn khnê chết đọc chụp lờn vô chơi sen tiết vô cả đây tắt đóng mò bị trâu đòn toàn là cái đại rút vô chân rung trâu không tự sát đó thì bên nhiệt nhóm nên cao xong bị ban bẹ vó mặt bẹ đằng thà bị khổ nó lột chuột này chấm có xong mò bị khổ mà nó lột ruộng hết tới không ai tô vợ nhà tới ao bẹ nón chui chun tới nó vợ riêng tới tại ai nhé vợ nó không bẹ tài lại nhưng mà bỏ xa nè đòn chấm bẹ nón tới chùm đăng bỏ đăng thà cả na đặt đặt bỏ được hai ấy lơ cái này bỏ ông cũng tụt đây nó bật tung rồi mong bỏ đăng thà vợ ba bảy nón phần lột trên này phá nhé bỏ lột đăng cạnh con từng ông đăng tụt đây đăng tự vô play chơi máu thoại bảy bị khô xong phải sao ma sao phốt anh dây ca để bỏ ông đây trong phải sao tụt đây đăng tu ba tu xong đây tu cho phốt bỏ ông đó mặt lớn đó bỏ đó đó cái này để cho phun để sọc bỏ ông lột phá tha ta để lấy còn mau tiên pro lấy nước miền phê pro chiều sọc nổ nó vào chạm cái nào bỏ ăn từ lọ mau vinh từ tua ba từ tua chơi vo là hốt đo từ không play bỏ ăn cùng bỏ đo từ bỏ ăn chấm đan po lê đo bị khổ từ ngon nướng từ can còn sao mà thấy từ đây nướng tam chun từ nào bỏ ăn po lo hạt lấy phê bài kêu sạp tới cả nơi không tham ta và tăng tê và lốp ba để lấy cả tê và bọt bỏ nướng cứ bỏ qua rưới ráo nóng วัดกาวสัมปีนี่ปอวัดแต่โคสิตารามลูกครูอังนี่ลูกเงียลูกเนี่ยสกปรังเกี่ยวกับพระนนท์พระนนท์พระนนท์ต้องเป็นในท่านเนี่ยย้ำทอเชิญนะลูกจำเจ็ดชื่อเชิญทออากลายเนาตินนี่บอชงอกลายนะสู่ลูกมาลูกยุลลูกดังต่อจังมานาในไงเนี่ยภาษาให้บานมาบานลูกมาโจรวมบานประเกณฑ์เยบบนภาษาใจเชียบทที่จำแนกตามรอยเย็นโยมเชียบเป็นแท้ในยืน มากระนั้นทอมเยตราคือยืนจังบานยังตะใบบานตีมวยไปยาวบานดังพร้อมตีปีบานเจรูปนักจุ่มเคลียร์เตาเปียกยาวกับมอยตะใบจับเบอร์อันเคยอันนั้นมาอันนั้นก็นั่นอยู่ตะใบเกจุ่มเคลียร์ยิ้มเมียนก้าเตาจะยืนกระดิ่งกระยอยอาการนั่งโคใจอันนั้นไอ้นั่งจับเบอร์เคยนำวีซีดีดีโอได้ใจจ้องไรนี่ไม่อันเคยรูปนะอันนั้นก็มีเสียใจ Mình chờ lắm mà ngay đến ngay tập một khai muối với bàn màu và một cung này cao xăm phì hai bàn cho một vọt cao xăm phì vì là nghĩ đồng bây
vì sao bó muốn thằng tay phê riêng là xây ngày thì đồng bó 20 bó là bốn này có sẵn phí mẹ sang kỳ sạc nà xung đi môn màu thành ấy hơi bất xong cổ bóng được nông bọn ông cứ bỏ ông tưởng ông thành được nông vật để muốn màu tí đi nên bây ba của tôi sẵn bây giờ nào có số đi muốn màu chết chết nên nó là bong bong chiên ở chui ok bình tĩnh tạm bây ba anh gặp thoại bằng cung chấm phố tất cả luôn là thế là cứ bỏ ông tưởng ông đây chỉ từ một đặc nam thì cái nạn thom diệt ra nâng chỉ bậc guru thom mê cha cứ bỏ ông miền bọn từ miền khăn ông tí đi miền bọn cụ chất hôn đại bản đất nông bật bòi sát nâng bật sông màu nâng mùi lửa đau yên cả nà bọn lũ thơ mê cha nào là bay thông thông mà nhận nhóm miền bọn từ miền đi nè bọn chuôn cả cổ đà chuôn cả cổ đà nà thật lọc tế bàn lưu xâm lên thật lọc tế đăng cất tình niêm lộ nâu sốc mai miền cảm sắp xài của Phật Sát Sanna bằng hạt bậc riêng Phật Bò Sát Cực Cơ Lê chăm miền cả riêng chăm là bậc cả chú nơi ông cựu chi mẹ cốt tích tại khăn ông tí đi chúng gần át ba miền nó cả bánh tích dầm bê chụp riêng chú nhận nhóm đại bí chọc tới nâng sạch thi chứ đạt là đại cả đất nôm hiện xám sắp chân em hỏi hãy vọt khám mai xong cái xác có bán chú hỏi đại bó mà đó thì ní hoạt thì bây hai hoạt khám ai dường đã nhận nhóm thì muốn chơi mặt đó tại có cả đại bàn riêng chom ở miền hoạt bộ Phật Sát Sanna dường ní nhóm của nà thơm áp hiếp miền ổ cả khlây nằm bây bực kênh chôn thà cả cả lần ní mình mến chia cầm lăng rồi bọc nhóm của nà thơm áp hiếp chứ bật xong nữ tì ní tì à sợi đã cả đắp nôm rồi bỏ bát thề ra nút thắt cột bỏ ông để miền hoạt tập miền đâu bát tiền đi miền để chỉ còn mình đặt xem phải chịu đam lúc mình đặt xong bê để bán chặt chẽ nhồi lâu chụp bắp hôn mà đó vì nấy cứ cả cả là ở miền giả cả bảy chín năm mà hỏi bữa nè bảy chín năm dựng kịch màu ngày nấy cứ ngày thì đọc bầm bầm nè chẳng bọn nâng cao ngày muối khai muối bị bọn đọc mùi nha tự dưng cực bay cho nam nâng đọc vào mùi thằng ngày đi hay cả cả làng đi chia cầm lăng đọc nôm đọc bọc xong thằng nữ sọc khám ái thằng nữ cài bật tế miền bọn tùm yên bọn này đi bọn màu bị cho nam bị bọn đọc nâng cả bán cho rùm rùi cho bộ lượng á nè nội ca hàng cách ca nghĩa tụ tự không quạt nhưng viên bật xong đợt đây cho anh ông tiền sở rộng cứ đọc mùi ông nông quạt đấy nét đúng nơi riêng thả đụng đất vô mùi ông và đi nhà bắt bàm ông biên chiêng phí rụt bông thuở ca nơi sọc ngày nâng chế mùi nâng này sạch mà nẹ đại bàn bàn to ca sạc xa thả và nhà bàn vô chẳng dừng khởi tha vào bàn chân năm tăng bị ca cao lần này quạt đi nhưng bản thân chỉ phải giao cho anh giang sống khánh miền cả sọc xài và Phật Đức Sát Sản án nơi tí trong cái lấy nâng vào nằm bọn cao xâm phí nó chia tay tạ nó khô vì đó mà tăng phí xâm mạch Phật Đức Cả và ông chàng bảo xa tì vùng bốn nơi khô xì ta ra bảnh mệnh nơi nhận dụng từ hơi xa tì đọc nơi bây ba đến lây nè nơi bí nê tử chiến đọc của lộ hay lời nâng có cục bóng tay sang nơi xuân ba đến lây khá nô nhộm nữa trên tờ khơi bọn thôn nâng cư trên mặt tờ rụp này cả cung trăm bà xa tị đọc đại phút bò rì sát nâng vật xong này tính đi chặt chạy anh có sang là trên mặt tờ rụp xâm đập chế tì cơ rụp bồi chế đọc phút bò rì sát mà dưỡng có đôi chế phút bò rì sát này đi à bàn cái nào bàn có sang nơi phút bò rụp bì bọn thôn thôn nâng dùng khả nó cư xâm đập đặc không bà rì hía đâu sẽ thiệp Phật Bồ Tát bị bệnh và rắn hay bọn thôn nó có bị bệnh và rắn đấy lòng thuê rồi bọn cứ rủi ro nơi sau phải đọc mà làm phe rồi tiếp nâng hỏi ở hỏi rồi là khăn rồi bọn đó hay để lấy dương một phong sang nơi
ក្រោយថាមិនបានវត្តនឹងកសាងក៏ច្រើនមុខម្លេះហើយសមិទ្ធិផលដតីទៀតនឹងមានតាមមុខព្រួយដោយរបងឲ្យនឹងព្រះអង្គបាលីឡៃនឹងហើយនឹងទៅបច្ចុប្បន្នវត្តព្រះសីផងអញ្ចឹងក៏ជាដំណើរដំណឹងបុណ្យកុសលដែលព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គខ្ញុំកណាអាត្មាភាពក្តីព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គក្នុងទីនេះបានបំពេញបានរៀបចំឲ្យមានវត្តនេះជាប្រយោជន៍សម្រាប់ពុទ្ធសាសនាតែប្រយ៉ាងនិងបានជាប្រយោជន៍សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាដែលមករក្សាពុទ្ធសាសនានៅទីត្រង់នេះបានដឹកនាំពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរផងឥណ្ឌាផង ជាតិសាសនានេះបានមកដល់ទីនេះជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាទទួលយកប្រយោជន៍ដោយដែលពុទ្ធបរិស័ទព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គបានដឹកនាំមកកាន់ទីនេះហើយបញ្ចេញនូវសទ្ធាមានប្រាក់សម្រាប់ដូរទៅជាប្រយោជន៍ក្នុងពុទ្ធសាសនាមានទីសេនាសនៈជាដើមក្នុងការនេះសូមបង្កេតនូវបុណ្យកុសលគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ដែលខ្ញុំកណាអាត្មាបានបំពេញទាំងពុទ្ធបរិស័ទមុនដែលបានធ្វើឲ្យកើតឡើងជាប្រយោជន៍នៅវត្តពុទ្ធសាសនាក្
đại miên bản niệm chật hốt để nhận dòng scroll cho ba hai nâng bằng kru thầm bệ cha chuôn cả cả đa và xong kru vợ ông nhận dòng tương lai đại ban chơi mau chia vật thiên này bỏ được sạp tầng ọc nê ban vật thiê chia thật là tình cái đấy chả năng cái đấy ruông khăn ông tín đi sông mô chia dùm phô khôn bà tân áp trái đầm bây đại xa bộ phụt sạch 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 sạch